הישיבה, משגיח, שליט"א. חשוב'ע אורחים, ראשי הישיבה, רבנים. זיין ברשות חשוב'ע גאסט, סאטמאר רבי שליט"א, כל הקהל הקודש הזה. ס'איז 25 יאר, די 25. איתך לומר אקנה פרק והלכה מדיטא. ברשות הרבנים הגאונים די ראש ישיבה שליט"א די ראשי הישיבה. נאכדעם דארף מען עס טובל'ן. זאגט תוספות, ס'מוז נישט זיין דווקא קודם כשר'ן און נאכדעם טובל'ן, מ'קען קודם טובל'ן און נאכדעם כשר'ן אויך. זאגט תוספות, אזוי זאגט תוספות, תוספות רעדט דאס נישט שייך קיין טובל ושרץ בידו אז מ'זאל מוזן קודם כשר'ן. דער רא"ש ברענגט אראפ א שיטת רשב"ם וואס זאגט ניין, ס'איז דווקא קודם מוז מען כשר'ן און נאכדעם קען מען עס טובל'ען, פארקערט האט נישט גענוצט די טבילה, און דער רשב"ם זאגט דעם טעם ווייל ער איז א ס'איז א ווי א כטובל ושרץ בידו, אזוי ווי מ'טובל'ט זיך מיט א שרץ בידו, די צווייטע הייסט טובל ושרץ בידו, ווייל די טבילה איז איז א ער א טבילה פון טומאה אויכעט. קען זיין אזוי א מהלך, א מיטעלע מהלך. מען קען נישט זאגן אז א בלי אין א כלי האט א דין ווי א שרץ בידו, ווייל ס'איז נישט גלייך צו א שרץ. א שרץ בלייבט איז אסור, ס'איז היינט אסור, ס'איז מארגן אסור, איבערמארגן איז עס אסור, ס'האט נישט קיין ווי מ'זאגט קיין היתר לאיסורו. ס'איז ס'איז א אייביגע איסור, ס'איז א איסור עולמות. אזא מין זאך איז שייך צו האבן קען זיך נישט טובל'ן ווילאנג ס'איז נאך דא די טומאה, טובל ושרץ בידו. בלי אין א כלי, אפילו ס'איז א איסור, מארגן עט דאך עס זיין א היתר, ווייל ס'עט זיין א טעם, ס'עט נפגם ווערן, און נישט דורך א פעולה, נאר פון זיך אליינס איז נתפגם מאליו, ווייל ס'ליגט אין א כלי ווערט עס א טעם פגם. איז דאס א שוואכע שרץ, אזא מין איסור וואס היינט איז עס אסור מארגן עט פון זיך אליינס נתפגם ווערן ס'עט זען אויס איסור, איז נישט קיין שרץ צו זאגן אז א טובל ושרץ בידו. ממילא קומט אויס דערפאר קען לערנט מען ארויס טעם כעיקר. כ'קען נישט זאגן אז וועגן דעם האט די תורה געהייסן כשר'ן צו זיין אז ס'זאל נישט זיין קיין טובל ושרץ בידו. ווי קען מען דאס ארויסברענגען אויף כל התורה כולה? בשר בחלב ווייס איז א חידוש, א חידוש קען נישט ארויסלערנען פון ערגעץ נישט. ביי בשר בחלב וועט זיין די דין פון לויטן רשב"ם ספק מן התורה לחולין. אזוי אזוי קומט אויס נאר מדרבנן לחולין. מן התורה זיין לקולא, נאר מדרבנן וועט עס עפעס גיין לחומרא. אבער ווערט לפי זה קען מען פארענטפערן שיין א קשיא פון פני יהושע וואס די וועלט טראגט ארום די פני יהושע איז א קשיא וויאזוי לערנט ארויס רבי עקיבא און רבי יוחנן טעם כעיקר פון גילי מדין האט געזאגט הקדוש ברוך הוא אליינס ממילא אויב מ'האט געהערט די תורה הקדוש ברוך הוא אליינס. איז אויף יעדע דין אין די תורה האט מען א דין פון א מורד במלכות און מחייב געווען מיתה אויף כל התורה כולה, אזוי זאגט דער סטראפצער אין מאיר עיני חכמים. מילא זאגט ער אזוי, די כסף משנה זאגט א גירסא ראשונים אין רמב"ם, אפילו די רמב"ם האלט אז ספק איסור מן התורה לקולא, ביי ספק מיתה ספק כרת, איז די רמב"ם מודה ספק איז לחומרא, קומט אויס די דור המדבר. אז זיי האבן געהערט די תורה פון משה רבינו, מיט משה רבינו זאל יעצט חינם דארף עס איז דאך גערוינע, זענען זיי דאך חייב מיתה געווען אויף כל התורה כולה, און ביי זיי איז לויט די רמב ם אויך געווען. מער ווי פערציג יאר פון די פטירה פון רשי ב ר' אהרן זכרונו לברכה. ס'איז היינט שוין 25 יאר פון די פטירה פונעם ראש ישיבה ר' שניאור זכרונו לברכה. קען זיך איינעם דאכטן אז ר' אהרן איז שוין נישטא עטליכע פערציג יאר, דער ר' שניאור איז שוין נישטא. 25 יאר, ס'איז געענדיגט, די השפעה איז שוין נישטא. דארף מען צו וויסן, זיי זענען טאקע נישטא אויף דעם עולם, אבער די כח השפעה, דאס איז דא און ס'איז ניכר בלב פון אלע תלמידים. די טעם, דאס איז די כח השפעה, די כח השפעה. טעם כעיקר, אז ווילאנג ס'איז דא די כח ההשפעה איז כעיקר אזוי ווי די עיקר איז דא, איז אזוי ווי זיי זענען דא און זיי לעבן היינט, און אזוי ווי זיי שטייען דא היינט, אז כאילו בעל השמיעה עומד לפניו, אזוי ווי זיי געפינען זיך דא. פארשטיי איך צו מען מדייק די לשון אין די משנה, די משנה זאגט. הוי מתלמידיו של אהרן, דו זאלסט זיין פון די תלמידיו פון אהרן. הוי, ווי מען לערנט אין די גמרא אלעמאל, הוי טייטש בהווייתו תהא, דאס זאל בלייבן אזוי ווי ס'איז, אזוי בלייבט דאס אייביג. הוי מתלמידיו של אהרן, וויל איך דאס זאגן פאר די תלמידים. פון ראש ישיבה רבי אהרן זכרונו לברכה, הוי מתלמידיו של אהרן, מען בלייבט אייביג א תלמיד פונעם ראש ישיבה, די כח ההשפעה איז נישט ווערט נישט נפסק, דאס איז א נצחיות, קיינמאל עט זיך זיין כח התורה, זיין השפעה נישט אפטוהן פון די זיכרון און פון הארץ. פון מח און פון הארץ פון זיינע תלמידים, אזוי ווי די טאטע זכרונו לברכה האט מספיד געווען צו שטיין בראש פון די הייליגע ישיבה, פון די גרויסע ישיבה, און ער האט צוגעזען התרחבות גבולי הקדושה, ער האט זוכה געווען מרביץ תורה צו זיין באופן גבוה ונעלה. שאין דוגמתו, אזוי ווי מ'טייטשט יפה כח הבן מכח האב, יפה כח זיינע עלטערן, ער זעט זיין טאטן, ער זעט זיין זיידע, און וואו זעט ער עס? באומנות מעולה, אין דעם שיינעם אומנות, אין דעם הרבצת כח התורה, אין דעם הרבצת התורה וואס ער פארשפרייט. תורה יראת שמים אויף אזא אופן זעהט ער זיינע עלטערן אשרי מי שרואה את הוריו באומנות מעולה. וויל איך אים אנווינטשן קח נא את ברכתי אשר הוית לך, זאל דער אייבערשטער העלפן אז דער ראש ישיבה זאל זוכה זיין נאך אסאך יארן, אסאך געבענטשטע יארן, מרביץ תורה צו זיין, יראה טהורה, בריות גופא, געזונט, נהורא מעליא, יברכך ה' בבנים, מיט די אייגענע קינדער, ובתלמידים הקרויים בנים, און אויך א ברכה פארן גאנצן ציבור וואס וועט זיך צוזאמען קומען דא, זאל דער אייבערשטער העלפן אז מען זאל זוכה.